pawb a croeso i Sgwrs, y podlediad Estyn, lle dyn ni'n rhannu'n tystiolaeth ac hefyd yn rhannu'r afyda o darparwyr addysg ar draws Cymru. Dwi'n Jessa Scott, cyfarwyddwr strategol yn Estyn, a mae bleser sy'n gen i heddiw Richard Littlejohn o Coleg Caerdydd ar Fro a Eifa Rhys o Coleg Sir Benfro. So croeso cynnes i chi ac croeso arbennig achos mae y dau ohonych chi a fi ni i gyd yn dysgwyr Cymraeg. So ni'n wneud ein gorau glas i wneud yr podlediad troi gyfrwng Gymraeg. So da iawn chi. Diolch. So heddiw, dyn ni'n trafod ymddygiad pobl ifanc yn ein colegau. A os dwi jyst yn gallu dechrau yn gofyn i chi efallai jyst i disgrifio y diwylliant gyffredinol ymddygiad yn eich colegau a'r beth mae eich colegau yn wneud yn dda i hyrwyddo a helpu bobl ifanc i ymddwyn yn dda yn bositif. So, i chi. Iawn, okay. Wel, mae'n gwirionedd, mae'n rhaid ddweud yr ymddygiad a'r diwylliant yn ein coleg ni, yn Coleg Sir Benfro, yn gadarnhaol iawn. Does dim llawer o'r ymddygiad negyddol a ddifrifol. A dwi'n meddwl mae ddim yn digwydd by accident. Mae'n rhan o ein strategaeth ni yn y coleg i adeiladu gyda'r y pobl ifanc, adeiladu a datblygu strategaeth neu polisi positive behaviour ymddygiad gadarnhaol a wedi cyd adeiladu hon gyda'r ein staff a hefyd ein myfyrwyr. A dyma pam y prif reswm dwi'n meddwl mae'r awrgylch gadarnhaol sydd gan ni yn Coleg Sir Benfro. O, mae hyn yn syni yn dar yr ffaith bod ti'n adeiladu'r polisi ar y cyd gyda nhw. Bydd yn da clywed mwy am hynny dwi'n meddwl, ond efallai jyst i dechrau i tynnu Richard i fiwn. Beth yn Coleg Caerdydd ar y Fro, beth ydy'r sefyllfa? Dwi'n edrych ar ôl y adran gwallt harddwch a lletygarwch. Mae myfyrwyr yn dod rhoi o ardaloedd mwyaf differentig Caerdydd. So felly mae'n strategaeth o'r coleg as a big focus ar lles diogel o'r myfyrwyr a dablygu sgiliau, really. Byddwn ni ddim i dweud roedd y ymddygiad yn drwg iawn. Mae'n lefel isel, really. Dim ond chwarae ar y ffôn symudol. Y problem mwyaf yw presenoldeb. Llawer o cwrsiau yn gael o dan 85% presenoldeb ar y safle. Diddorol. So mae hyn yn holl pwysig. So beth dyn ni wedi clywed yn barod ydy mae'n pwysig cynnwys y bobl ifanc, y myfyrwyr yn wneud y penderfynu ar sut mae'r coleg yn teimlo, sut beth ydy'r disgwyliadau o safbwynt ymddygiad. Dyn ni wedi clywed hefyd yr ffocws yn yr alles yn really pwysig, so byddwn ni'n dod yn ôl at hynny. Ond hefyd ti wedi sôn am tipyn bach am presenoldeb, so mae y dau ohonych chi wedi dweud bod ar y cyfan, mae ymddygiad yn gadarnhaol, mae bobl ifanc yn mwynhau bod yna, bod nhw yn ymddwyn yn dda, ond bod rai ohonyn nhw ddim yn dod yn digon aml. So beth ydych chi'n meddwl ydy'r beth sy'n golygu bod nhw ddim eisiau bod yna neu ddim yn gallu bod yna? Wel, dwi ddim yn gwybod, really. Yn fy adran, mae myfyrwyr yn dysgu gan gwneud. So gwneud y tasg fel coginio, torri'r gwallt, harddwch hefyd. So rhaid i nhw yn gwneud hwnna, really. So felly mae presenoldeb yw'r pwysig iawn, am fy adran. Yeah.
Gyda'r problem o presenoldeb, dwi'n meddwl mae'r agwedd o ymddygiad ôl pandemig yw'r un o'r problemau gyda'r presenoldeb neu absenoldebau. A hefyd, achos falle mae myfyrwyr sydd gyda ni nawr wedi cael spel gartre yn ystod y pandemig, a wedyn mae nhw wedi colli y habit o wneud, o mynd i'r ysgol bob dydd yn beunyddiol, neu falle rhan o rheswm. Ond hefyd, mae rhaid i ni meddwl am problemau arall sydd wedi dod llaw mewn llaw gyda'r pandemig, sef pryder a'r ymddygiad gyda'r ffobiau, neu ffobiau o fe yn y Gymraeg. A dyma'r un o'r rhesymau rydyn ni wedi weld cynnydd mewn, cynnydd yw'r gair anghywir, ond mae'r absenoldebau wedi tyfu. A dwi'n cytuno hefyd, a dwi'n meddwl falle maen nhw'n teimlo os chi'n gwneud gwaith yn yr adre, maen nhw ddim yn angen i fynd i'r coleg. So maen nhw'n gwneud y gwaith yn yr adre, wedi gorffen y cwrs, a mae'n iawn. Ond mae'n ddim yn iawn, really. So, dych chi wedi sôn am rhywbeth sydd wedi newid hynna ers y pandemig. Yn meddwl am ymddygiad a lles ar y cyfyna'r ffactorau sy'n cyfrannu at sut mae pobl ifanc yn teimlo ac yn ymddwyn yn yr coleg. Dych chi wedi gweld unrhyw patrymau eraill ers y pandemig i wneud gyda'r ymddygiad? Ymddygiad mwy ifanc na'r oedran ôl 16. Mae'r ymddygiad ar y safle chydig bach yn, ddim fel oedolion ifanc, mae'n fel plant ambell waith. Dych chi'n gallu rhoi enghraifft o hynny i ni? Sa'n gwybod y gair yn Gymraeg, felly mae rhaid i fi disgrifio fe yn Saesneg. Ond fel play fights, a chydig bach o practical jokes a pranks a pethau fel hynny sy'n eitha ddim yn ddifrifol, ond just rhan o'r ymddygiad negyddol, a ddim... Y problem yw'r mae staff ni, mae rhaid i ni mae nhw'n gweithio gyda'r pobl ifanc ôl 16 oedolion, a mae rhaid i'r staff i dysgu sgiliau newydd i ymdopi gyda'r ymddygiad newydd, a'r ymddygiad sydd wedi newid. A dyma'r un o'r problemau ni. Mae rhaid i ni roi mwy o hyfforddiant i staff, dwi'n meddwl, i helpu nhw a cefnogi nhw. A mae hyn yn pwynt pwysig, a dyna rhywbeth ni wedi clywed yn ein gwaith ni, yr ffaith bod lle dyn ni'n gweld colegau yn ymdopi rili dda, mae nhw'n cynnwys staff, ond hefyd mae nhw'n cael raglen o datblygu staff hefyd. So, efallai, dych chi'n gallu disgrifio a rannu unrhyw beth dych chi wedi wneud yn y colegau o safbwynt cefnogi a datblygu staff i helpu nhw yn ymdopi gyda ymddygiad negyddol neu hyrwyddo ymddygiadau cadarnhaol? Wel, y flwyddyn yma, dechreuon ni app cynnydd, tracker cynnydd, mae drwy gen i, ac rydyn ni creu y rôl hyforddwr cynnydd. So felly rydyn ni defnyddio'r app ac defnyddio hyforddwr cynnydd i helpu myfyrwyr. Rydyn ni, y rôl y hyforddwr cynnydd yn anodd, really, achos mae'n symud rhwng
tutor ar y myfyrwyr. A maen nhw yn edrych ar ôl tutorial, maen nhw yn edrych ar ôl lles, maen nhw diogel y myfyrwyr, a maen nhw yn link rhwng tutor a fi. So mae'n rôl gret, really, a mae'n gweithio da iawn eleni. So yeah. So mae'r tracker cynnydd, mae hyn, beth mae hyn yn wneud, mae'n casglu data i wneud gyda'r ymddygiad a pethau eraill, neu just disgrifio sut mae yn gweithio. So, yr app yn gael targed, yn gael ymddygiad ac hefyd presenoldeb. So, dwi'n gallu edrych ar yr app a dwi'n gallu weld pwy sy'n presennol, pwy sy'n ddrwg ymddygiad. So, for example, ymddygiad, mae 3 cam am y ymddygiad. So, os mae myfyrwyr yn gael 3 warning ymddygiad, mae nhw yn cwrdd gyda'r hyfforddwr cynnydd. Ac ar ôl hwnna cam 2, mae nhw yn cwrdd gyda fi, a dwi'n siarad gyda nhw i trio i darganfod pwy sy'n anghywir, beth sy'n anghywir. Ac ar ôl hwnna cam 3, fy reolwr so prif o adran yn gwneud y cam 3. So, you have stage by stage behavioural report. And mae'n gweithio da iawn, achos ymddygiad o myfyrwyr yn wella. It becomes better. Yeah. Mae hwn yn swnio fel just rhywbeth mwy systematic i helpu tagedu yr adnofau staff, cael y cefnogaeth sydd angen at y bobl ifanc mewn amser sy'n addas yn lle aros tan bod yn rhy hoi am ei ffordd. So, ti wedi cael effaith, ti wedi gweld effaith ar y myfyrwyr a'r ymddygiad nhw. Mae camau eitha tebyg sydd gan i yn Coleg Sir Benfro hefyd. A beth sy'n pwysig mae'r camau yn glir a mae pawb mewn y proses yn deall beth sy'n digwydd. Y disgybl, y myfyrwyr a hefyd y staff sydd wedi wneud adrodd neu sy'n cael problem gyda'r un aelod o'r dosbarth neu beth bynnag. A dyma'r y peth pwysicaf, dwi'n meddwl. Mae pob un sy'n mewn y proses yn gallu deall beth sy'n digwydd, beth yw'r cam nesaf, beth yw'r outcome ar diwedd ddydd. A mae'n cael ei nodi rhywle ar ein system MIS. Mae gen i, ni'n defnyddio EBS a Individual Learning Profile, a dyma ble mae popeth yn cael ei recordio. Problemau gyda'r ymddygiad, ond hefyd pethau sy'n mynd yn dda. A hefyd, mae gen i ni hefyd, fel gyda chi yn Caerdydd a Fro, tîm o anogwyr bugeiliol sy'n cefnogi pob disgybl, pob myfyrwyr mewn ffordd bugeiliol, ond hefyd yn gallu gofyn y cwestiynau am y cynnydd academaidd hefyd. A rydyn ni'n wedi siapo ein rhaglen 1 tutorials, ein rhaglen. Maen nhw wedi siapo y proses yn defnyddio'r signs of safety, felly beth sy'n mynd yn dda, beth sydd ddim yn mynd yn dda, beth mae rhaid i ni wneud i ymateb y problem. A mae hynny'n gweithio yn dda. A rydyn ni'n defnyddio y signs of safety hefyd yn ein proses positive behaviour hefyd. OK. So mae'n swnio fel mae hyn really wedi cael
effaith. A efallai roedd angen wneud datblygiad gyda'r staff a draws, dim just yn sut i defnyddio yr app neu'r system sydd gyda chi, ond i deall efallai ymddygiad, i deall beth sy'n efallai tu ôl rhywbeth, beth sy'n efallai y problemau sy'n gyda myfyrwyr, gyda pobl ifanc sy'n cyfrannu at sut maen nhw yn ymddwyn. So, wyt ti wedi cael raglen o datblygu staff sy'n mynd gyda'r raglenni hynna? Yn y Coleg Sir Benfro, ni wedi hyfforddi staff mewn sut i cyfathrebu gyda'r ein myfyrwyr drwy trauma-informed, ymarfer trauma-informed, a mae'n ddrwg da fi, mae'n ddrwg gen i, dwi'n wedi anghofio'r gair yn y Gymraeg. Ond dyma'r peth pwysicaf gyda'r unrhyw polisi ymddygiad gadarnhaol. Mae rhaid i pob aelod o'r staff i ymdopi gyda pob person drwy y lens trauma-informed a dechrau gyda'r dealltwriaeth o beth sy'n achosi'r ymddygiad negyddol. Beth bynnag yr ymddygiad bydd ffoniau symudol, feipio neu rhywbeth mwy ddifrifol fel rhywbeth ar gyfryngau cymdeithasol neu rhywbeth fel hon. Ydy staff yn teimlo mwy hyderus? Wyt ti'n teimlo? Mae'n ddod. Dwi'n meddwl rydyn ni ar daith gyda'r hyn, gyda'r yr agwedd ma. Ond mae'n dod a mae'r staff yn gallu gweld y pwynt ac mae'n gallu gweld y cynnydd. A mae staff, mewn holiadu'r staff, mae staff ni yn dweud rydyn ni'n meddwl fel staff, rydyn ni'n teimlo bod yr ymddygiad yn y coleg yn dda. Mae pocedi. Wrth gwrs, does neb yn berffaith, ond maen nhw'n teimlo maen nhw'n teimlo bod ein strategaethau ni yn gweithio. Maen nhw'n gallu weld e'n gweithio. Ie, gwych. A'r un o'r pethau ni wedi ffeindio yn ein gwaith ni ydy bod bobl ifanc wedi dweud bod nhw'n hoffi cysondeb, so maen nhw'n hoffi bod maen nhw'n gallu disgoel beth bydd staff yn gwneud neu dweud yn ymateb at beth maen nhw'n wneud. Yeah. So, dych chi'n ffeindio bod y raglenni hyn a'r hyfforddiant yna wedi helpu falle cael mwy o gysondeb ar draws y coleg ar gyfer staff a sut maen nhw yn ymddwyn eu hun yn cyfrannu at yr ymddygiad yna. Dwi'n meddwl mae staff yn gweithio dda iawn. Mae nhw yn gweithio gyda'i gilydd i datblygu y sgiliau o myfyrwyr ac hyderus myfyrwyr hefyd. So, mae nhw yn gweithio da iawn, really. Sorry, y cysondeb yw'r rhywbeth pwysig iawn. Ambell waith mae'n gallu fod yn pethau eitha syml. Enghraifft, yn Coleg Sir Benfro, mae'r tîm rheoli yn rhoi cyfarch bob myfyrwyr sy'n dod mewn, just i dechrau'r diwrnod gyda rhywbeth positif. Just bod y da, siamai, beth sy'n mynd ymlaen heddi, ond rydyn ni'n neud e bob dydd, a dyma'r, mae'n just rhywbeth syml gyda'r cysondeb sy'n gweithio. A beth dyn ni wedi ffeindio yn ein adroddiad ydy bod yr presenoldeb staff yna, bod staff o gwmpas, bod myfyrwyr yn gweld nhw, bod nhw'n gwybod pwy sy'n gallu helpu, mae hyn yn sicr yn cael effaith positif a cadarnhaol ar just yr awyrgylch, mwy cynhoesful, mwy respectful ac yn y blaen. Ond rydyn ni gael pethau fel Learn a Voice
cyrraedd y prif o'r adran, Principal Roadshow, a roi gyfle y myfyrwyr i roi eich man chi. So mae'n gweithio da iawn hefyd. Yeah. Gwych. Nawr, dych chi wedi sôn am cwpl o'r enghraifftio ymddygiad penodol sy'n efallai yn achosi trafferth. So beth ni wedi ffeindio ydy rai broblemau gyda enghraifft defnydd o social media. Sut ydych chi wedi mynd ati fel colegau i efallai codi dealltwriaeth, wneud yn glir sut mae bobl ifanc yn gallu cadw ei hun yn saff diogel ar-lein, ond hefyd sut mae nhw'n gallu, beth ydy'r disgwyliadau o ymddoen a defnyddio social media. Dych chi wedi cael unrhyw ffocws penodol ar hyn? Rydyn ffocysu ar hon drwy'r rhaglen tutoriaid, wrth gwrs, a mae'n dechrau mae'r gwaith na'r yn dechrau yn ystod y cyfnod pontio, a hefyd ystafydlu a mynd drwy flwyddyn achos mae'n bwysig. A mae'n just mae'n heriol iawn, achos wrth gwrs, mae llawer o pethau sy'n digwydd ar y platfformau, amrywiol platfformau sy'n digwydd tu allan o'r safle, tu allan o'r coleg, neu mae nhw'n rhywbeth hanesyddol hefyd sy'n dod i mewn. A felly dwi'n meddwl beth mae coleg yn gallu wneud yw'r greu place of safety. A os mae'r pobl ifanc yn teimlo bod y cefnogaeth yna yn y coleg, maen nhw'n rhannu y problemau, a rydyn ni'n gallu wneud rhywbeth. Ddim yn gallu gwneud popeth, ond ni'n gallu wneud rhywbeth gyda nhw i helpu nhw gyda'r problemau sy'n digwydd ar social media. A hefyd, gyda ni yn Coleg Sir Benfro, dwi'n siŵr bydd yn digwydd yn Caerdydd ar Fro hefyd. Mae'n gwaith mewn partneriaeth yn bwysig iawn, a dyma un ffordd o ymdopi gyda'r problemau sy'n digwydd ar social media. Mae'n gret. So rydyn ni gael yr adran safeguarding, hefyd Sir Benfro. Dwi'n cwrdd gyda reolwr dy safeguarding unwaith y mis i edrych ar ôl myfyrwyr specific. Pwy sy'n teimlo drwg, teimlo sal, teimlo edrych ar ôl lles hefyd, ac wedyn dwi'n dod nôl i'r tutor i sgwrs a'n link siarad, link between rhwng yr adran. So mae'n teimlo fel mae'n pwysig creu y cysylltiadau yna i gweld y patrymau efallai o safbwynt patrymau diogelu enghraifft beth ydy'r problemau sy'n achosi pryder i ni fel o safbwynt ymddygiad a efallai dych chi'n boed o'r intelligence yna i fiwn y raglen tutoriaid a'r datblygiad staff ac yn y blaen. So mae'r loop yna. Mae cyfarthrebu yn pwysig iawn rhwng yr adrannau, rhwng y tîmau gwahanol, a hefyd tu allan o'r coleg gyda'r awdur leol, ein ysgolion yn yr ardal, third sector, beth bynnag. Mae'n just y cyfarthrebu yw'r peth i rhannu y gwybodaeth a hefyd y dealltwriaeth ar gyfer y disgyblion sy'n dod i mewn. Mae'n pwysig ail ddweud bod y dau ohonych chi wedi dechrau yn dweud bod y rhan fwyaf o'r ymddygiad yn y colegau gyda bobl ifanc yn cadarnhaol iawn, a mae nhw yn bositif iawn am y brofiad bod yna. Ond ni'n trio wneud yn siŵr bod pethau yn gwella. So, oes i'n rhyw ymddygiadau wahanol ni ddim wedi sôn eto, dych chi wedi ffeindio yn dechrau bod yn broblem o safbwynt
myfyrwyr y bobl ifanc chi yn y coleg? Ydw. Dyn ni wedi sôn ychydig bach, dwi'n meddwl, am camdrin rhwng cyfoedion sy'n pethau sy'n poeni llawer o bobl yn y byd addysg, ddim yn unig yn addysg ôl 16 addysg bellach, ond dros yr ysgolion. Ond hefyd, dwi eisiau ddweud just rhywbeth am rydyn yn bryderus iawn am y cynnydd mewn ymddygiad incel. Around ddim ymddygiad, beth sy'n digwydd gyda'r incel a'r beth yw'r gair, y manosphere. A mae hwnna'n pryderus iawn. A dyn ni wedi clywed cwpl o enghreifftiau yn ein gwaith ni. Yn sicr gyda rai o raglenni neu dosbarthiadau cwrsau sy'n efallai cael mwy o dynion bechgyn ar y cyfan, rai enghreifftiau o'r agwedd efallai misogynistic at rai o'r bobl ifanc menywod sy'n yn y cwrs yna. So, sut ydych chi'n mynd ati fel colegau? Dwi'n gwybod bod y problem tu allan fel ydych chi wedi dweud o'r beth sy'n just yn digwydd yn y coleg, ond beth ydyn ni'n yn y byd addysg yn gallu wneud yn fwy helpu hyrwyddo agweddau positif yn lle beth dyn ni'n disgrifio yna? Wel, fel gyda bob agwedd o ymddygiad mwy extreme, mae rhaid ceisio ddod o bwynt dealltwriaeth o'r ochr arall i ddechrau. Dwi'n meddwl mae'n cywir mewn rhai pwnciau mwy male-dominated. Dydyn ni ddim yn gallu anwybyddu bod y problemau gyda banter yn digwydd a'r ymddygiad mwy misogynistic yn digwydd. Ddim problem mawr yw ond dydyn ni ddim yn gallu anwybyddu fe, ond mae rhaid ni deall pam ydyn nhw'n meddwl fel hwn, o ble ydy'r chydig bach o learned behaviour ond y fe. Felly rhaid we're places of learning, felly rhaid I ni ddysgu a deall. Wel, gaethon ni un grŵp mewn yr adran yn gwella harddwch, y Barbers. So mae Barbers yn bachgen. Ac mae nhw yn hoffi'r banter. Felly, roeddwn ni gwneud y cwrs gyda nhw gyda'r heddlu i siarad am pwy sy'n digwydd tu allan o'r coleg hefyd aethon ni i'r gweithgaredd tu allan o coleg yn Boulders. So mae myfyrwyr yn gweithio gyda'i gilydd i gwneud pethau. So mae'n swnio fel dych chi wedi sôn am y partneriaethau yna, so dych chi wedi gweithio gyda'r heddlu i wneud cwrs i dangos at y bobl ifanc yna, efallai yr effaith rai o'r banter bod nhw'n gwneud. Mae nhw yn deall pwy sy'n pwysig awareness of each other so mae'n gweithio really great. Gwych. So mae'n swnio fel gwybod bod efallai rai o'r pethau yna yn codi weithiau, ond gwybod lle mae nhw'n codi a efallai y systemau tracio yn helpu hyn, a wedyn mae'n swnio fel dych chi wedi targedu help a tynnu fiwn y partneriaid yna i helpu chi i mynd ati gyda'r problem hynna.
unrhyw beth arall o safbwynt ymddygiad negyddol sydd angen efallai cael ymateb? Wel, feipio. Yeah. Beth am feipio. Mae'n wedi sôn am feipio. Dyn ni wedi ffeindio fod yn broblem Ffôn symudol. eitha mawr. Just mae'n anodd gwybod beth i ddweud am feipio achos mae'n mwy, sa'n gwybod y gair yn Saesneg, pervasive. Ond rydyn ni wedi weld gwahaniaeth eleni. Llynedd, cawson ni trafferth enfawr gyda'r feipio mewnol, mewn y tai bach, mewn cornel, mewn stafelloedd. Ddim llawer, ond digon. Ac wrth gwrs, lawr am tân yn mynd, a roedd rhaid pawb mynd mas, a hefyd unwaith yn ystod arholiad allanol. Felly roedd yn broblem mawr. Felly penderfynon ni gwneud gwasanaeth, ddim gwasanaethu, ond sesiynau cysylltiedig, cysylltu gyda'r myfyrwyr. Dyma beth sy'n digwydd, dyma'r problem. Ydych chi fel cymuned yn gallu gweld par mor disturbing, impactful, negyddol yw'r ymddygiad yma. Ac eleni, dyn ni wedi weld gwahaniaeth, dim lawr o'n tân, diolch byth. Felly, dyma, y cyfathrebu, unwaith to, y cyfathrebu yw'r peth, a os mae myfyrwyr yn teimlo mae nhw'n bwysig mewn y proses penderfyniad, mae nhw'n weithio ddim bob tro, ddim yn berffaith fel wedais i gynt, ond mae'n gweithio ar y cyfan. So eto cynnwys nhw yn ffeindio'r ateb, a dyna lle mae'r fforwmau llais bobl ifanc yn pwysig. Mae'r dau ohonych chi wedi sôn am ydych chi yn cynnwys bobl ifanc dros amser i cael llais, i teimlo fod dych chi'n gwrando ar syniadau nhw, problemau nhw ac yn y blaen. Mae'r tîm Learner Executive yn pwysig iawn gyda ni, a hefyd ein cynrychiolydd cwrsiau hefyd. Felly mae'r myfyrwyr yn teimlo mae fforwm sydd â nhw i trafod bethau. A maen nhw'n gallu gweld, maen nhw'n gallu ofyn am bethau i newid, a mae rhaid i ni wedyn cymryd action. Unrhyw beth arall yn canolbwyntio efallai ar fipio, oes unrhyw beth ydych chi'n meddwl sydd angen yn genedlaethol i helpu datrys y problem yna? Wel, bydd y vapes, disposable vapes yn mynd nawr, ond y fe? Dwi'n meddwl, o'r wythnos diwetha. Sa'n gallu cofio. Bydd hynna'n helpu, ond mae rhaid i ni dechrau gyda'r neges anti-vape mewn ysgol gynradd, a wedyn parhau cysondeb unwaith cysondeb gyda'r ymddygiad, unrhyw ymddygiad, gyda'r defnydd o ffonau symudol, veipio, banter. Mae rhaid i ni fod fel byd addysg o ysgol gynradd tan ôl 16 yn rhoi neges cyson i'r myrfyrwyr, a beth sy'n dda, ymddygiad dda, sut i fod yn parchus mewn y byd, o'r yn y byd. Dilyn yr un neges. A byddwn ni'n wneud dan o waith y flwyddyn sy'n dod o safbwynt perthnasau parchus mewn ysgolion, a canolbwynt sut mae'r cwricwlwm ysgolion yn helpu gyda rai o'r pethau yma. So, gobeithio bydd yn helpu codi y proffil o'r pwysigrwydd ydych chi wedi disgrifio hynna. Dych chi wedi rannu cymaint o syniadau da trwy'r sgwrs. Yn meddwl o beth dych chi wedi meddwl wedi helpu yn eich colegau chi y mwyaf,
beth bydd y peth byddwch chi'n dweud i'r colegau eraill dyna rhywbeth wir yn defnyddiol sy'n efallai syniadu rhywun arall yn trio? Wel, dwi'n meddwl, is it presenoldeb? Ie, yn pwysig iawn. O myfyrwyr nawr, pwy sy'n eisiau i syth ymlaen gyda'i careers, really. So mae'n pwysig iawn i gael presenoldeb yn higher, to get the attendance higher. Yeah. Unrhyw syniadau sut ti wneud hynny? No, dim eto. Ond, no, creu o'r cwrs yn gwneud hael, I suppose, i gael y myfyrwyr yn dod o coleg. Os mae myfyrwyr yn gwybod mae coleg yn lle diogel, mae nhw yn dod mor aml. Yeah. So pwysigrwydd o wneud yn siŵr bod y profiad, ansawdd y dysgu, ansawdd y profiadau bod nhw'n cael yn tynnu nhw at y coleg, ond hefyd wneud yn siŵr bod unrhyw help sydd angen o safbwynt y partneriaid, iechyd, partneriaid yn y heddlu ac yn y blaen, unrhyw cefnogaeth bod angen bod nhw'n cael y cefnogaeth yna hefyd i helpu nhw dod yn ôl at y coleg. Okay. Creu'r cymuned yw'r peth pwysig i'r myfyrwyr. Ti wedi sôn am y partneriaeth, a dyma beth dwi'n meddwl y brif y strategaeth y mwyaf pwysig i ni yw sut rydyn ni'n gweithio yn agos iawn gyda amrywiol partneriaid dros y sector, wrth gwrs, gyda'r colegau arall, achos dwi'n meddwl fel sector rydyn ni'n dda yn rhannu ymarfer dda, rydyn ni'n rhannu polisïau, strategaethau, pethau sy'n syniadau sy'n gweithio yn dda. Ond i ni yn Sir Benfro, yn Gwrth-arwen Cymru, rydyn ni'n gweithio yn agos iawn gyda'r ein awdurdod leol, a hefyd gyda'r ysgolion yn yr ardal, a hefyd gyda'r heddlu, a partneriaeth yn third sector. A gyda'n gilydd, rydyn ni'n adeiladu dealltwriaeth dda o beth sydd angen ar myfyrwyr yn yr ardal ni. A dyma beth sy'n gweithio yn dda i ni, dwi'n meddwl. Dwi'n hoffi'r pwynt ti wedi wneud yna mae'n pwysig creu cymuned, achos yn sicr dyna beth dyn ni wedi ffeindio yn ein adroddiad ni, bod lle mae cymuned gryf, cymuned parcus, mae hyn yn cael effaith dar ar personoldeb, ar ymddygiad, a pa mor barod ydy bobl ifanc i ddysgu ac i wneud y cynnydd sydd angen. A mae yn her yn ein sector ni, achos wrth gwrs bob blwyddyn mae gyda ti yn Caerdydd Ddaflo, tua 3,000 o myfyrwyr newydd sy'n dod i mewn a i ni 1,000 o myfyrwyr newydd bob blwyddyn, a mae rhaid i ni ail-greu y gymuned bob blwyddyn. Mae yn heriol, mae'n mwy heriol na mewn ysgolion gynradd a ysgolion gyfun, achos dim ond 2 flwyddyn neu 3 flwyddyn sydd â ni i greu y gymuned, a mae'n newid bob blwyddyn. So, efallai i orffen ar y pwynt yna, un peth sy'n helpu creu'r cymuned hapus, parcus yna, beth bydde ti'n dweud ar gyfer hyn? Sa'n gwybod ble i ddechrau mewn gwirionedd, Jasa. Ni wedi bod mewn coleg, jyst i roi amser i ti meddwl, ni wedi bod mewn coleg yn eitha ddiweddar, a mae'r bobl ifanc dwi wedi siarad â nhw wedi disgrifio bod nhw'n rili yn hoffi'r y lle cyhoeddus. So ti'n mynd i fyw yna, mae lle hyfryd cyhoeddus gyda seddi a'r lle bod nhw yn gallu cymdeithasu, a mae nhw yn really teimlo fod yn lle iddyn nhw just bod gyda'i gilydd,
bod yn barod i mynd ati a mynd i ddysgu. So, efallai mae hyn wedi rhoi amser i ti feddwl. Mae'n rhoi syniad. Mae wedi rhoi syniad i fi, siŵr. Perthnasau, dyma'r beth sy'n mwyaf bwysig. Sefydlu perthynas dda gyda'r bob myfyrwyr sy'n dod i'r coleg. Gyda'r tîm bugeiliol, ein anagwr bugeiliol, ein tiwtoriaid, ein tîm diogelwch a lles, gyda ymhob agwedd o'r ein staff ni, a sut rydyn ni'n cysylltu a cyfarthrebu gyda'r myfyrwyr. Gwych, diolch. Unrhyw beth dych chi eisiau ychwanegu, Ad? Wel, dwi'n cytuno gyda ti, ac mae myfyrwyr yn angen lle diogel i dysgu, i chwarae ac just mwynhau, really. And edrych ar ôl eu lles nhw. So felly, mae'n pwynt pwysig i fi. Gwych. Wel, diolch i'r dau ohonych chi. Mae wedi bod yn gwych siarad â chi am ymddygiad a popeth arall mewn colegau. Dych chi'n gallu ffeindio mwy o fanylder o'r enghreifftiau yma ac enghreifftiau o colegau eraill yn ein adroddiad ni sy'n ar y gwefan ni. Diolch i chi am gwrando. Os ydych chi unrhyw syniadau ar gyfer ein podlediadau yn y dyfodol, chroeswch chi cysylltu â ni a hwyl fawr am y tro. Hwyl, diolch. Hwyl fawr, diolch.